idol. Pwede magpa-picture, idol. Bugo, ito na yan. Sige, idol. Ingat pa, ingat. Ngayon lang kita nakita eh. Lagi ko pinapanood yung mga video mo eh. Salamat, boss. Ingat pa kayo. Hi, boss. Baliktad, ma'am. Baliktad. Okay. Ay, Thank you. Baka yun na. Idol, 0.5 tayo, idol. Sure. Ingat, idol. Ingat. Paano okay? May makasalubong ka po. Anong pangalan mo doon? Sa GC ka naman? Oo. Messenger? Ting. Ping? Ting? dito. Ay. Messenger. Ingat ko eh. Ting, bengin ka. Kamusta, idol? Kamusta ang buhay-buhay?